Mangan guys, ng tabirak guys. Bilo-bilo na to, bilo-bilo sa quad. Sa norte, ang tawag nito. Pero sa amuha tawagan ni tabirak mo ni. Ngunit tabirak sa Pilipinas. Tignan mo guys. Wow. Mix. Mix. Lamig ka di guys. Mukbang ta guys. Kompleto yan. Mukbang. Mukbang guys. May langka, ubi, saging, kamuti, ubi, tapos langka, ito, malagkit. Ito yung saging guys. Tapos mayroong tapioca. Yan, bilog-bilog na guys. Kain mga guys. Hamal. Sarap merienda. Tamis, sweet. Nain natin itong saging guys. Panalo.